Pemirsa, warga mengeluhkan kada kunjung diperbaikinya jalan sepanjang 800 meter di kawasan Simpang Sungai Jelai, RT 27, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Selatan. Upaya warga pun secara swadaya telah dilakukan untuk perbaikan pada jalanan setapak yang mengalami kerusakan sejak puluhan tahun lalu ini dengan memanfaatkan sisa-sisa kulit nyiur yang ditumpuk di sepanjang jalanan nang rusak. Warga mengeluhkan kada kunjung diperbaiki jalan sepanjang 800 meter di kawasan Simpang Sungai Jelai, RT 27, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Selatan. Warga pun secara swadaya melakukan perbaikan pada jalan nang setapak nang mengalami kerusakan sejak puluhan tahun lalu ini dengan memanfaatkan sisa-sisa kulit nyiur nang ditumpuk di sepanjang jalanan nang rusak. Walaupun demikian, kada jarang kekanakan nang turun sekolah wayah melalui jalan tersebut rancak tagugur lantaran jalanannya balubang. Bahkan wayah banyu pasang hingga salintuhut urang dewasa. Demikian dipadahkan Mansah, salah seorang warga Simpang Sungai Jelai, wayah takuni Prima TV tengah hari Selasa, 18 Juli 2023. Menurut Mansah, di tahun 2021 lalu, kawasan ini suah ditinjau Gubernur Kalimantan Selatan wan Wali Kota Banjarmasin. Bahkan urang nomor satu di Kota Seribu Sungai ini bajanji akan memproses perbaikan jalanan tersebut supaya warga bisa menikmati akses jalan nang hanya satu-satunya bagi warga. Namun hingga wayah ini, ujar Mansah, belum ada sedikit pun tersentuh perbaikan. Sementara ini gimana, Pak? Masih ada perbaikan atau apa, kalau dari pian sendiri gimana? Ya, kami ini belum ada perbaikan, kami sendiri yang membaiki kalau untuk penyaman jalanan. Jadi yang ada tadi kan berjalan. Ya. Nah, itu kan suasana nang nih masyarakat kami di sini aja yang membaiki itu. Kalau jalan sendiri ini apa nih, dari sabut kelapa atau ada apa? Ini sabut kelapa meninggi ini sepalih. Nah, jadi itu pula adanya nang kaya ini nah jalanannya. Jalannya kalau nya banjir kan bisa sampai tikas lintuhut jalannya. Nah, bisa tikas sini nah jalannya. Di sinilah nang sepengetahuan kita, kita ini mulai 1997 membangun jalan ini nah. Langsung sekolahan di darat tuh kan. Mulai 1997. Jadi sampai sekarang kan memang kada disentuh lah. Belum ada lagi yang perubahan. Hanya jembatan aja ada perubahan itu nah. Kerja kami nang menikmati nyamannya tuh. Sementara itu, warga nang bermukim di kawasan Simpang Sungai Jelai, RT 27, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Selatan, didapati ada 25 buah rumah.